Padagos pa ang pinagigibong search and rescue operation asin aerial search kan pinagsararong puwersa kan PDRRMO Catanduanes, MDRRMO Virac, MDRRMO Viga, Philippine Navy, Office of Civil Defense Bicol, Philippine Air Force asin Coast Guard. Ngani mahanap ang 8 na parasira sa Catanduanes na inot ng napabaretang nawawara kan Disyembre 23. Sikun sa officer in charge kan PDRRMO Catanduanes si Luis Ortida, nadukayan na ang bangkay kan saro sa siyam na nawawarang parasira na binistong si Arnel Araujo, 43 anyos, asin residente kan Barangay Palnab del Norte, Virac, Catanduanes. Na nadukayan na nagpapataw-pataw sa kadagatang sakop kan Barangay Kalanaga, Rapu-Rapu, Albay. Sa presente, apat pang parasira gikan sa nasabing banwaan ang padagos pang pighanap. Binisto ang mga ini na sinda Domingo Ebuenga, 33 anyos, Jason Mandasok, 31 anyos, parehong residente kan Barangay San Vicente. Noel Zafe, 41 anyos, residente kan Barangay Palnab del Norte. Asin Dante David, 41 anyos, residente kan Barangay Palnab del Sur. Susaro po, nakuha na ma'am sa Rapuraco, buhay man siya. And susaro po ma'am, nakuha na sa body, na-retrieve na ang body. Kailang ano na po sa ma'am, nila na po. Si Arnel po, duwa sila nagpalaot, kaibanan kayo si Mr. Lim, Ma'am Lim. 43 years old ang Palnab del Norte, naglaot sila kan December 22 ng hapon. Sa parehong aldaw, napadpad man sa baybayon kan Barangay Nagkalsot, Rapu-Rapu, Albay ang saro pang parasira na si Norman Lim, 33 anyos, residente kan Barangay San Roque, Virac, na maswerteng buhay pa kan mahiling kan otoridad. Paglilinaw kan PDRRMO Catanduanes, dai kasabay si Lim sa listahan kan siyam na nawawarang parasira. Apwera kay ni, apat man na nawawarang parasira sa Viga, Catanduanes, binisto ang mga ina sinda Willie Uche, 35 anyos, Juanito Estrella, 51 anyos, Ringo Tupig, 37 anyos, Joe Bertiano, 33 anyos, asin Anas residente kan Barangay Buenavista, Viga, Catanduanes. Disyembre 20 kan maglawod ang mga nasabing persona, alagad hasta sa presente daipa nakakabalik. Ang balik nila dapat December 23 at alas 3. Hindi na po sila nakarating nito. Then na-report po sa office namin ng December 24 ng mga alas 1:56 p.m. Agad po tayo pumunta sa area to assess the situation and to conduct po ng profiling ng mga tao. Then according po sa assessments and the interview sa mga mangingisda doon sa pamilya, itong nawawala daw pong apat, mga may mga anak na din. Patanid na sa nakan otoridad sa publiko, urog na sa mga parasira, kung may nakabanderang gale warning asin pigbabawal na ang paglawod, mas maray ang nagsusunod na sa abiso kan nanunungdan nga ni iwas peligro. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda.